paja ko. Maunggun ni ko. Eh, punya sok ya. Masuk ko. Mangalebuik sok ya. Rokok dam. Harum sok mah. Ya, harumnyo. Baminyak mah, ha, ha. Rokok apo? Ndak ado abu lai doh. Ko vape namonyo ko. Vape. Ya, vape. Tu nak rokok lai dah. Iko sajo lai, ma rokok lai. Di ma bali ko? Di Jati. Vape Bos Agung. Ngaleko lo kalau diri kene. Tam, ma rokok tam? Rokok duo macam ni. Ayo. Rokok bali ciek, rokok mintak-mintak ciek. Tu duo macam lo namonyo itu tu. Kan duo, bali ciek, mintak ciek. Banyak mintak pado bali bana. Itu tantu iyo. Mangarang ko ah. Maloncek tam ah. Elok lah makan eh. Maloncek eh. Go pulang lepek. Kutelusuri. Ai, sapu rumah ni, yo. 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 Teras ko sapu, Bos. Apa? Teras. Alah, pagi tadi, Bos. Ah, sapu ni. Mungkin pagi tadi je sapu. Dia bawa sapu pulang dah. Sapu dah tukar lah, Bos. Dah tabaok dah, Bos. Yuang, manyapu mereka, yo, sapu, yo, sapu dah belajar. Dah, Bos. Pakak, ah, mereka manyapu, Bos. Mereka, ah. Sapu mana itu? Itu, Bos. Itu, Bos. Ini, Bos. Oh, nak ngerti, siang, Bos. Ah, sorry, Bos. Ah, itu, Bos. Bako dak ado manyapu lai, yo? Itu Bos mintak tadi mah. Ado macan waang mah. Ini mah apa, sorry, eh, kaki yang rumah. Boleh tu nyapu rumah. Tapi lebih stek. Ko bisa ganti raso, Tam. Bisa raso buah, raso buah mangga ni mah. Bisa awak tuka jo anggur. Raso-raso kue dah lah. Anggur tu masuak dalam tu. Ado lu minyak, eh. Liquid namonyo tu. Oh, gitu. Nah, tu pakai-pakai abu dia lah. Sampai ruang nasi, salah besok, eh. Kembali liquid, cik, ah. Rancak, ya. Cubolah. Dingin nah. Pakai nan tadi ko, ah? Bali lah, nan pakai-pakai tu nan bali. Dia nak tahu kadai itu tu, ah. Eh, Bos Agung manjua mah. Nyo ado kadai vape tu mah. Cubo telepon ka laki dulu nah, ah. Telepon lah. Onde je lah barukak kadai nah, ah. Ni kalau salasai anggota ko. Tu caliak kadai ni dulu, ah. Ah, sapu rumah, Iwang. Ya, Bos. Bos. Bos, bos. Ah. Tu kadai kecil bos lah parang duna. Kau tukar ndak ya? Wah, lai. Dadar dah. Oh, dah ini mah. Seru di dalam kayu ya. Tu bos keluar. Ah, salah, Tam. Nanyo puak, mamang kambali ba, dia punyo paja tu lah, tu ah. Nyo bali vape je, Bos. Kadai ado mah. Tak bilo lah bos jual ko. Kapatang baru isi barang patang. Waduh, setoek ya. Ma kadai tu? Di Jati, Jalan Simpang Adabiah. Dari simpang tu ka kadai den tu, anu tu, yo itulah. 100 meter ka dalam, sabalah kanan. Kalau dari Simpang Adabiah tu. 100 meter ka dalam? Yo. Sabalah kanan? Sabalah kanan. Ini hari sore, bisuak ni sah tu ni, ya. Ada. Sembarang tam, ya. Ditunggu tam suruh. Ha. Yang model koncak dia tam ketek-ketek, wah. Yo. Ko apo api tam besar? Dia treh. Minyak api. Ko ka pai maambiak minyak rumah ka kadai janau. Ada beda. Apa, Bos, lai? Ka kadai ni, si kadai ni. Kadai banyak bana, aku lupo. Apa, boy? Ya, Bos. Lo, elok lah, eh. Awak pendek onda gadang lo. Cubo-cubo. Ko lepas lo, bali kat lai. Ha, yo. Aku nyo, aja biak. Ma, tapi cebo sapungo ko. Lo telepon lo. Halo, Bos. Ah, Letam. Lah tibo di Adabiah, ha. Di ma tampek, eh? Lupo den, ha. Dari simpang Adabiah tu masuak ka dalam, Tam, ituang 100 meter ka dalam, sabalah kanan kadai den tu. Oh, 100 meter ka dalam. Yo, mangangak sae, sajak kapatang ni kecek lai. Ayolah, den tong ka dalam dulu, ah. Lah, tunggu dulu, ah. Ah. Pandai-pandai mambuek se, sakadang-kadang antah rumah tu, mah. Akan vapor merek pakak, eh, rumah. Duo, tigo, ampek, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 92. Oi, Tam! Kama? Ah, den maituang ko, mangadu se, Bos, mah. Apo itam ituang? Kamari dah lua. Ini cari kadai tu, punya 1 meter ka dalam. Ko kadai ya? Wah. Langsung dah ketek. Yo, atau mari deh. Honda. Honda tu. Dah Jepang lah. Tam nyo cilok urang iko, Tam ambiak Honda tu lo. Sampai nak tahu ah. Yo, tapi maituang masuak ka dalam tadi. Astagfirullah, nak pandai magak, magak tu nak pandai. Pandai mah, nak gudang buku di lapah dan buku. Ambiak Honda tu lah. Tunggu ah. Tunggu di sekolah ah. Ya, ya, ya. Lupo dah den ya. Lah gaek didik mau diulek lado lari rumah. Taluak itam urang-urang. Woi, Tam, bana kamari yo. Iyo mangangak sae nah. Ampun, Itam, ampun ini. Indak jo Honda nak bajalan. Kalau untuang 100 meter kamari. Di Honda baru den caro maituang tadi lai. Nak nampak di tepi lah tagak, Tam. Honda sudah namuah tu tanago, eh. Ah, itu ah. Nah, masuk dalam dulu ah. Lah kunci setengah tu. Lah. Sudah, Tam. Wah, apa, Bos? Kebakaran? Namo sakali efek iyo, nyo masuk lah. Nampak dah kampuang urang. Banyak asu leh. Ah, kau ambiak asu siko ko. Gambuang nampak dah. Kalua lah. Ayo, kalua lah. Kalua lah. Ambiak asu kadai ni. Manga berang-berang model tu, Bos? Jadi kan mungkin pai maambiak asu tu lah, ka dalam kadai ko, eh. Dia dah mulai bakadai tu, iyo. Mambayia indak, ah, indak. Model tu ilang pelanggan ko, Bos. Alah, buang aja, buang. Buang. Wah, lapik tu aku buat. Astagfirullah, lalok ambo. Indak bakarajo. Buah! Oi, tak mandanga. Oi! Ndak ka bakarajo. Ko den nah, ko den nah. Wah, eh. Yo, yo, Bos. Ndak bakarajo. Tanggang, Bos. Tu ado pelanggan tu, ah. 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 Astagfirullah. Wah. Wah, wah, wah. Ada. Oleh ko pakai anggota. Duduak, Tam. Kok baranti marokok deh, Bos, ah? Baru cok sakik-sakik siko ini, ah. Cok padih-padih. Ai, rancak tu, Bos. Yang datang tak datang, ah. Ini lah. Datang apa, Bos? Kok ndak itam warna udah, Bos? Cari tungkui itam warna tu. Tungkui, iyo. Tungkui sih kan. Minyak ya. Minyak ko apo? Iyo dimasuak dalam kuah, Bang. Di dalam set tu, ko disok lai. Awak lai do minyak rumah, minyak manih lai do. Minyak apo? Minyak manih. Ka mati, Tam. Tengok-tengok mati, dia bunuah aja leh lo. Jan lari. Ya Allah, ni lu buat apa? Ini mungkin minyak manih. Aco lah pun tu. Gua lah pun tu, coba. Eh, minyak kamu. Iyo namo urang ndak tahu. Tu mak kue. Main kalua, aku nak dah, nang gilo dalam rumah panjang sae. Apo dia namo bini itam? Ko tabaka muncuang iko. Tangaran. Hah? Ah, mangarawik, mah. Oh, ini masang. Sama, ya lu. Ya, mau ini tu. Kalua. Alah, 5 minit, Bos. Nah, sosoh, Tam. Buliah ka? Buliah, sosoh. Lagi, lagi. Ha. Ha, baraso lah. Bulek, bulek, bulek je lah. Bulek lah. Ha, ni nak pandai. Apa dia, Soe? Apa dia? Bagalinyai, Soe, nah. Lekok. Itu kan kecian tu. Dingin, Bos, iyo lah, Mak. Yo, Min, masih dingin ni, yo. Ah, tambah likuidnyo ciek lai, Bos. Anu mah, datang, Bos. Lah sampai dah awak ko dah. Anu mah. Yang biaso se lah. Yang biaso lah, Mak. Nah, kuat. Free pop. Main dulu. Tu ma lai? Yang lamak lah, yang lamak, yang Yang lamak iko tambah. Ha. Ha, ko mah. Dek One, Dek One mo ya. Kita tahu Dek One tu tambah. One, wah, surang rumah se. Nah, itu je kan. Ha. Tu misuak ko nak tahu bayar rumah. Oh. Kalau tapek karajo tu, iyo, kalau di rumah, mano itu tak misuak. Ah, iyo iko mah. Barang. Bungkus. Ah. Iko ndak, Bang. Masuk iko, Bang. Iko ndak. Ah, bungkus lah. Dia awak bungkus. Ya. Iyo, urang dakek rumah ni, Mak. Aku ado urang dakek rumah tu, tam, kok, kamari vape samo apo, Bang. Vape. Iyo, vape, kamari-kamari lah. Kau ni, pun dia dakek rumah, oh. Kalian nampak, merek kadai hitam deh. Tanang lah, kau dah kecek-kecek ni, Mas, Bang. Nah, yo ciek itam lah. Yo, itu lah. Nah. Agan vapor muat tamah. Lah. AC merek dos ko. AC raso dos ko. Lengkap. Lengkap. Pokoknyo lengkap. Dan aku lo. Aduh, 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 ah, aduh, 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 aduh. Oke. Ah, iya. Di belakang saya, Bos. Ah, kini Tam buliah pulang dari biaso se, Tam. Nomor rekening ni kan masih ado, Tam, kan? Ai. Ah, transfer se ko. Ah, iya. Apo di ko? Ah, no, alhamdulillah. Apa? Ya, ya, ya. Telusuri. Ah, untuak dunsanak kasadonyo nan paralu barang-barang vape, pokok komplit siko dunsanak, jan anu mah tu, sagan-sagan singgah di kadai apo dunsanak, ah, Agan Vapor di Jalan Adabiah kawan sanak, dari simpang tu ka dalam 100 meter kawan sanak. Sabalah kanan. Sabalah kanan. Oh iyo, sabalah kanan, ah. Iyo, sabalah kanan. Ah, itu pasal-pasal tu, ah, lewat ni, ah. Pokoknyo jan lupo singgah nan butuah parakek-parakek sapo, ah. Anu, vape. Lengkap, lengkap. Vape, ya. Lengkap satu sanak.